Hola gente de YouTube y de Marketplace, aquí les vengo a mostrar este juguete que tengo a la venta. Es un barco de pirata con sus dos muñecos articulados de brazos y cintura, están muy buenos. Este es un lanzapelotas. El juguete no sé qué marca es, pero es de muy buena calidad, está en perfecto estado, muy bien cuidado y tiene sonido. Tiene varios sonidos, no sé si 3 o 4 sonidos diferentes. Como verán, el juguete se encuentra en perfecto estado con todos sus accesorios. Lo vendo hoy en el mes de julio del 2026. Un juguete muy bien cuidado, que estuvo guardado, muy bien conservado. Cualquier cosa no duden en consultar.